قال الإمام الحافظ الحجة أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى نفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. والثالث المنكر على رأي وكذا الرابع والخامس. الثالث المنكر على رأي وكذا الرابع والخامس. والثالث من أقسام المردود وهو ما يكون بسبب فحش ولا اضطراب هو المنكر dhaif disebabkan karena fuhsyu wala tirami. Maka menurut sebagian ulama hadisnya munkar. Atau hadha isti'mal akhar lil munkar ghayr ma sabaq alladhi huwa muqabil al-ma'ruf. Ini penggunaan lain daripada istilah munkar yang tentu tidak sama seperti munkar yang sebelumnya kita bahas, yaitu ma rawahu ad-dha'if mukhalifan lima rawahu as-siqah. Munkar secara makna yang mustaqir alladhi alaihi al-amal adalah ma rawahu ad-dha'if mukhalifan lima rawahu as-siqah. Nah, tapi di sini hadis yang diriwayatkan oleh seorang yang mempunyai ghalat yang fahish, itu munkar ala ra'yi, ay wa huwa ra'yu man la yashtaritu fil munkari qaidul mukhalafah lis-siqah, yang tidak mensyaratkan adanya mukhalafah, tidak ada persalahan, ya, percanggahan. Walladhi istaqarra alaihi ta'rif al-munkar wa alaihi katsirun min al-muhaddisin la siyama al-mutaakhirin minhum annahu ma rawa dha'if mukhalifan lis-siqat. Fama ruya bisabab kathratil ghalat la yakunu munkaran illa ala ra'yi man la yashtariku fihi qaida mukhalafati as-siqah. Jadi riwayat seorang yang fahisul ghalat itu sebenarnya tidak disebut munkar kecuali menurut orang yang tidak mensyaratkan mukhalafah lis-siqah. Wa amma man yashtaritu dhalika fala wa kana ar-rawi'u wa huwa ma yakunu bisababi kathratil ghaflah wal khamisu wa huwa ma yakunu bisababi dhuhuril fisqi hadithuhu munkar ala hadha ar-ra'y, ya. Maka ini apa yang dinyatakan oleh Al-Hafidz Ibnu Hajar, maknanya kita perlu memahami itlaqat atau isti'malat penggunaan para ulama bagi lafaz munkar. Nah, sehingga nanti kita tidak terperangkap di dalam kekeliruan apabila kita menghukum hadis dan kita dapati para ulama sebut hadis itu adalah hadis munkar. Maka di sini ada empat. Jadi munkar itu digunakan untuk empat makna. Al-awwal itlaqul munkar ala ma tafarrada bihi man la yuhtamal tafarruduhu wa huwa man fahsha ghalatuhu wa kasra ghaflatuhu wa dhahara fisquhu duna qaidin mukhalafah. Yani dengan kata lain, munkar adalah ma yatafarrada bihi ar-rawi ad-dha'if. Itu hadis yang diriwayatkan oleh seorang perawi dhaif, dan dia
sendiri, ya, tanpa ada qaidul mukhalafah, tanpa ada mukhalafah. Yang penting ada perawi dhaif yang tafarrud. Nah, perawi dhaif yang tafarrud, maka hadisnya mungkar. Itu yang pertama. Misalnya ma rawahu an-Nasa'i min tariq Abi Zukair Yahya bin Muhammad bin Qais an Hisham bin Urwa an abihi an Sayyidati Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qulu al-balha bit-tamr fa inna ibna Adam idza akalahu ghadiba ash-shaytan. قال الحافظ السيوطي في التدريب قال النسائي هذا حديث منكر. Imam Nasai menyebutkan hadis ini dengan sifat mungkar. Kemudian dia kata tafarrada bihi Abu Zukairin wa huwa syaikhun salihun, di mana Abu Zukair meriwayatkan hadis ini seorang diri. Dan Abu Zukair ini adalah syaikhun salihun. Syaikhun salihun ini adalah min al-fadil ta'dil, tapi dia ta'dil yang paling rendah dan hampir kepada alfaz tajrih. Dan hadis orang yang syaikhun atau syaikhun salih itu adalah hadis yang dhaif, ya, hadis dhaif. أخرج له مسلم في المتابعات غير أنه لم يبلغ من يحتمل تفرده. Maknanya apabila dia meriwayatkan hadis orang diri, hadis dia tak diterima. Tapi apabila ada orang yang menguatkan, hadis dia boleh diterima. فَلَأَطْلَقَ عَلَيْهِ الْأَئِمَّةُ بِالْقَوْلِ بِالضَّعْفِ قال ابن معين ضعيف وقال ابن حبان لا يحتج به وقال الرقيب لا يتابع عليه. Maka di sini kita lihat Imam Nasai menyebut hadis ini sebagai hadis mungkar. Nah, tetapi bukan makna istilah yang diiktimad atau yang masyhur secara istilahi. Sebab secara istilahi mesti ada dua, perawi dhaif, kemudian ada mukhalafah. Mesti dia menyalahi riwayat orang yang thiqah. Nah, itu yang pertama. Ya. Nah, jadi laqad isti'malat al-munkar. Isti'malat al-munkar tafarrudu rawi dhaif. Dia bermakna tafarrudu rawi dhaif. Itu yang pertama. Yang kedua, itlaqul munkar ala ma tafarrada bihi rawihi walau kana thiqatan sawa'un ma'al mukhalafah aw 'adamiha. وهذا أعم من السابق. Dia lebih umum daripada segi, tapi lebih khusus daripada segi. Yang kedua adalah mungkar digunakan untuk hadis yang mana perawi dia tafarrud. Sama ada perawi itu sithah atau maknanya sama ada perawi itu sithah atau dhaif. Walau kana sithatan. Maknanya sama ada dia sithah atau dhaif. Sawa'un ma'al mukhalafah atau adamiha. Sama ada mukhalafah atau tidak ada mukhalafah. Kalau yang tadi tidak ada qaidul mukhalafah, kalau ini ada mukhalafah atau tidak ada mukhalafah, yang penting tafarrada bihi ar-rawi, tafarrada bihi ar-rawi walau kana thiqatan. Maknanya ini pun tidak mensyaratkan ada qaidul mukhalafah. Kalau yang pertama tadi dia dia khusus pada perawi yang dhaif. Kalau yang kedua ini tafarrudu ar-rawi walau kana thiqatan. Tafarrudu ar-rawi as-thiqatu atau al-dhaif.
dhaif. Maknanya ini lebih umum daripada ini sebab ini dia khusus pada yang dhaif saja. Kalau yang ini as-siqah atau dhaif. Ya, jadi ada tafarrud maka dinamakan mungkar juga. Misal qaulul Imam Ahmad fi Aflah bin Humayd al-Ansari. Wa rawa Aflah haditsaini munkaraini. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ash'ara udnahu. Yang pertama. Yang kedua hadis waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ahli al-Iraq idza ta'ilqin. Dzakara al-Hafidz Ibnu Hajar fi Muqaddimah al-Fath. Baik. Imam Ahmad menyatakan bahwa Aflah bin Humayd meriwayatkan dua hadis yang mungkar. Baik. Fasamma Imam Ahmad hadaini al-haditsaini munkaraini. Disebut hadis ini mungkar. Sebab apa? Litafarrudi Aflah bin Humayd diriwayatihima. Sebab Aflah bin Humayd tafarrud di dalam meriwayatkan hadis ini. Ma'a kaunihi siqatan. Padahal Aflah bin Humayd ini siqah. Bal min rijali sahih. Maka di sini kita pahami bahwa Imam Ahmad menggunakan mungkar untuk sesuatu yang hadis yang rawinya tafarrud, sama ada siqah atau dhaif. Nah, itu yang kedua. Nah, itu yang saya maksud, kita kena berhati-hati. Nah, nanti ini maknanya hadis ini hadis dhaif lah. Sebab Imam Ahmad kata hadis ini mungkar. Nah, kita teliti di dalam memahami itlaqah pada ulama, penggunaan para ulama tentang terhadap al-munkar. Yang ketiga, itlaqul munkar 'ala al-fardil mukhalif. Nah, kalau yang ini ada mukhalif. Sawa'un kana al-mukhalif thiqatan aw dha'ifan. Ya, nah, kalau yang ini al-fardul mukhalif, ya, tafarrudur rawi al-mukhalafah. Tafarrudur rawi ma'al mukhalafah. Thiqatan kana aw dha'if. Thiqatan kana aw dha'if. Ya. Jadi kalau ini ada mukhalafah tapi sama ada thiqah atau dhaif, yang penting ada mukhalafah, maka disebut mungkar. Nah, ini kalau kita kembali kepada istilah, ini kalau dia tafarrudul rawi ma'al mukhalafah, jika kana al-mukhalif thiqatan, maka ini namanya syadz. Sebabnya syadz. Ini yang mungkar ini secara istilah. Nah, tetapi di sini dia yang penting ada tafarrud, kemudian mukhalafah, ya. At-tafarrud ma'al mukhalafah. Ini at-tafarrud ma'a mukhalafah. Min as-siqati atau dhaif. Ini penggunaan yang ketiga. Misal, wa hadha akhassu min alladhi qablahu. Dan tentu ini lebih khusus daripada yang sebelumnya. Sebab kalau ini tidak ada mukhalafah, kalau ini khusus kepada yang tafarrud dan mukhalafah, maka dia lebih khusus. Baik. Misaluhu ma rawahu an-Nasa'i akhbarana Ibrahim bin Hasan anba'ana Hajjaj bin Muhammad an Hammad bin Salama an Abi Zubair an Jabir bin Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an sab'il kalbi wa sinnawri illa kalba saydin. Qala an-Nasa'i hadha munkar. Hadis ini munkar. Wa qala al-Hafidz Ibnu Hajar rijaluhu muwaththaquna. لكن قال البيهقي الأحاديث الصحيحة في النهي عن سبع الكلب ليس فيها استثناء وإنما
al-istisna fil iqtina. Baik. Perawi daripada hadis ini semuanya siqah. Tetapi Imam Al-Baihaqi menyatakan bahwa di dalam matan ini ada mukhalafah. Sebab apa? Sebab riwayat yang sahihah tidak ada menyebutkan kecuali illa kalbasain. Ya. Naha an samanil kalbi was-sinnawi. Samanil kalbi maknanya menjual al-kalb dan as-sinnaw. Sinnaw yang paling macam terus kucing hutan. Macam illa kalbasain. Semua riwayat yang sahih itu tidak ada istisna. Tidak ada istisna. Wa innamal istisna fi iqtina. Yang hadis yang ada istisna itu pada memiliki, mempunyai, bukan pada menjual. Nah, maknanya di sini ada seorang perawi yang thiqah tafarrud dan menyalahi riwayat orang yang lebih thiqah. Wa khalafa fi dzalika as-thiqah. Baik, jadi at-tafarrud ma'al mukhalafah sawa'un kana min as-thiqati aw ad-dha'if. Maknanya penggunaan ini dia masih mencakupi asyadz wa al-munkar fil istilah. Baik. Kemudian yang keempat, itlaqul munkar ala ma tafarrada bihi ar-rawi ad-dha'if ma'al mukhalafah. Ya, tafarrudu ad-dha'if ma'al mukhalafah lis-siqat. Lis-siqat. Nah, ini munkar yang istilahi. Munkar yang istilahi ya ini. Yaitu yatafarraw ar-rawi ad-dha'if mukhalifan lima rawahu as-siqat. Nah, sebab kalau yang ini dia mencakup syadz, ini mencakup mungkar saja. Mungkar juga. Ya, kalau ini semua masuk. Kalau ini dia masuk nanti gharib, hadis yang gharib yang dhaif. Ya, gharib yang dhaif. Ya, tetapi ini istilah yang mungkin masa itu masih belum disepakati makna yang mustaqir. Ya, sama seperti Hasan. Sebelum itu penggunaan Hasan masih digunakan dengan makna lughawi. Nah, maka penggunaan Imam Nasa'i, kemudian Imam Ahmad tadi menggunakan mungkar itu lebih kepada mungkar secara lughah, ya, lughawi, bukan secara istilahi. Ya. Nah, ini penting kita ketahui sekali lagi supaya nanti kita tidak keliru di dalam menghukum hadis, ya, menghukum hadis apabila kita mendapati ada ulama yang menyatakan bahwa hadis ini mungkar. Ya, dia akan menjadi dhaif apabila ada perawi itu dhaif, ya, kemudian mukhalif lima rawahu as-siqat. Maka hukum dia kalau mungkar ini memang hukum dia ya dhaif jiddan. Ya, dhaif jiddan. Baik. Qala thumma al-wahmu in ittali'a 'alayhi bil qara'ini wa jam'i turuq fal mu'allal. Baik. Thumma ay al-qism as-sadis min asbab at-ta'n fi ar-rawi wa huwa al-wahmu. In ittali'a 'alayhi ay ittala'a al-jahabidatu an-nuqad ala wahmi ar-rawi fil hadis bil qara'ini wa jam'i turuq. Ini yang bahagian yang ke-6 daripada hadis yang mardud disebabkan oleh ta'an fil rawi, yaitu al-wahmu. Ya, sebab-sebab dhaif adalah al-wahm. Ini tuli'a alaihi ay ittala alaihi al-jahabidatu an-nuqad. Apabila didapati oleh
para pakar-pakar di dalam marhaban. Sudah habis kita Ustaz? Ada? Habis Ustaz? Ala wahmi rawi fil hadis, yang mana di sana dia mendapati bahwa ada waham, ada kekeliruan yang berlaku atau yang dibuat oleh seorang perawi, ya. Dari mana dia tahu ada waham situ? Sebab perawi dia siqah. Nah, sebab itu selalunya perbahasan tentang mu'allad dan syadz ini adalah daripada perawi-perawi yang siqah. Sebab semalam kita jelaskan bahwa kenapa disyaratkan hadis sahih itu tidak boleh ada syadz dan tidak ada boleh mu'allad. Ya, sebab apa? Sebab orang yang siqah dia boleh melakukan kekeliruan. Dan kekeliruan itu akan nampak apabila nanti dimuqaranah hadis dia dengan hadis orang yang lebih siqah. Maka supaya menjaga supaya hadis ini tidak terdapat kekeliruan yang akan merosak kesahihan hadis, maka disyaratkan ada musyudzuz. Kemudian ada yang lebih halus lagi, ya, illah yang ataupun sebab dhaif yang lebih halus lagi, yang dinamakan al-waham, ya, atau al-illah, ya, al-illah. Nah, itu boleh diketahui dengan apa? Bil qara'ini, dengan qarinah, wa jam'it turuq, dan menghimpun asanid al-hadis. Ay tahsulu ma'rifatul wahmi bil qara'in dallati 'ala dhalika nahwu wasli mursal. Maknanya ada riwayat yang sahihah mursal, tapi ada pula yang meriwayatkannya secara mausul. Ya. Jadi antara mu'allal dan syadz ini dia ada umum wa khusus. Maknanya syadz ini lebih khusus daripada mu'allal. Ya, lebih khusus daripada mu'allal. Sebab boleh jadi sebab illah dia itu adalah syudzuz. Ya. Ya, maka semua syudzuz itu adalah illah atau mu'allal, tapi tidak semua mu'allal itu adalah syudzuz. Sebab illah itu dia boleh sebab dia adalah ittirab, boleh sebab dia adalah mudrad apabila dia tersembunyi, apabila dia tak nampak. Ya. Au raf'i mawqufin au aksihima au idkhalu haditsin bi haditsin au ibdalu rawin dha'ifin bi thiqatin au nahwu dhalika mimma yu'addu min al-ashya'il qadhihati li sihhati al-hadits. Ya. Wa tahsulu ma'rifatuhu aidan bi kathrati an-nawri fi ahwal rijal al-isnad wa ikhtilafat al-mutun wa jam'i at-turuq ay asanid al-hadits min al-jawami' was-sunan wal-masanid wa ghayriha. Jadi kita kena telusuri semua turuqul hadis, asanidul hadis, baru di sana akan nampak perbezaan-perbezaan yang mana nanti perbezaan-perbezaan itu akan menghantarkan kita kepada kesimpulan bahwa dalam hadis ini ada masalah, ada sesuatu yang tak mengenal lah, ya, ada sesuatu yang janggal, kalau disebut janggal ada sesuatu yang tak ada kejanggalan di dalam riwayat. Maka kejanggalan itu yang mungkin kalau orang biasa tak nampak, sebab dia lihat perawi siqah, kemudian semua mu'asarah, bahkan semua menggunakan alfaz as-sama', sehingga dia akan mungkin orang akan hukum, oh hadza hadisun sahihun muttasilun yarwihi thiqatun. Nah, tetapi ulama yang memang sudah punya pengalaman, sebab dia sudah menelusuri banyak sanad, dia akan mudah mengetahui dalam hadis ini ada illah. Nah, sebab bihukmi al-khibrah. Ya, so ada orang apabila dia dah pakar dalam ilmu apapun juga, dia tengok saja, oh ni ada masalah. Dokter pun tengok, kamu ada penyakit. Tanpa dia periksa, tanpa dia masuk lab, dia boleh lihat bihukmi al-khibrah. Maka macam itu juga. Ya, oleh sebab itu dikatakan yang boleh mengetahui itu adalah al-jahabidah minan nuqad. Fal hadithu alladhi wuqifa fihi ala wahmi ar-rawi al-maqbul huwa al-mu'allalu. Ini disebut sebagai hadis al-mu'allal, atau juga boleh
al-ma'lul atau al-mu'al. Al-mu'allal dan al-ma'lul itu bukan qiyasi, ya. Sebab allala yu'allilu itu la ya'ti dengan makna yang dimaksudkan oleh muhaddis. Sebab ta'lil. Nah, di dalam kalau mereka menghukum hadis itu mu'al menggunakan fi'il, dia akan kata ta'allahu fulanun. Sepatutnya ta'alla yu'ilu i'lal, dia akan menjadi isim maf'ul dia apa? Mu'al. Ya. Kalau ma'lul tak, ya, tak kena juga. Mu'allal tidak juga. Tetapi sebab itu sudah jari ala lisanil muhaddisin, maka sudah diketahui maksudnya. Jadi ini ghair qiyasi. Dan terus kepada wafil istilah di penggan paling bawah. Wafil istilah huwa al-haditsul ladzi tuli'a fihi ala illatin khafiyatin qadihah. Maka syarat dia adalah khafiyah. Ya, sebab kalau dia nampak, nanti dia akan jadi misal terputus sanad atau maklub atau mudrab dan lainnya. Tapi kalau dia tak nampak, maka itu dinamakan illah khafiyah qadihah fi sihhati ma'a anna zahirahu as-salamatu minha wa huwa naw'ani mu'allalun fil isnad wa mu'allalun fil matn. Mithalul mu'allal fil isnad ma rawahu thiqah Ya'la ibn Ubaid al-Tanafisi an Sufyan al-Thawri an Amr ibn Dinar an Ibn Umar radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-bay'ani bil khiyar. Ini kalau melihat hadis ini, Masya Allah, seperti kata Al-Hafidh Ibn Salah fi muqaddimah, fahadha isnadun muttasilun binaqlil adli 'anil adli. Artinya nampaknya hadis ini memang isnadnya muttasil, ya, binaqlil adl 'anil adl, lakinnahu mu'allalun ghairu sahih. Tapi ada illah yang menjadikan dia tidak sahih. Apa dia? Wal matnu ala kulli halin sahih. Tapi matan dia ala kulli hal sahih. Ya. Tapi apa illah dia? Al-illatu fihi qawluhu Amr bin Dinar an Ibn Umar. Illah dia di sini Amr bin Dinar. Sebab apa? Sebab yang betul adalah an Abdullah bin Dinar an Ibn Umar. Tapi dari mana kita tahu kalau yang betul itu adalah Abdullah bin Dinar? Bi jam'i turuq. Kita himpun siapa saja yang meriwayatkan daripada daripada As-Sawri. Ya, daripada As-Sawri. Ya. Kita lihat sanad dia. Ternyata hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh madar isnad dia adalah ala Sufyan As-Sawri. Ya. Baik. Antara yang meriwayatkan daripada Sufyan As-Sawri adalah Ya'la bin Ubaid At-Tanafisi, tapi dia kata an Amr bin Dinar. Jadi At-Tanafisi mengatakan bahwa Sufyan Ats-Tsauri meriwayatkan hadis ini daripada Amr bin Dinar. Baik. Tapi para imam lain daripada murid-murid Sufyan itu tidak ada yang semua menyebutkan Abdullah bin Dinar, bukan Amr bin Dinar. Ya, ada 5 orang kalau tak silap. Antaranya Al-Fadl Ibn Bukaim, Yusuf Al-Firyabi dan Muhammad ibn Muslim. Itu semua mereka menyatakan Sufyan Ats-Tsauri an Abdullah ibn Dinar. Ya, nah, maka di sini Ya'la ibn Ubaid At-Tanafisi wahimah. Dia keliru. Ya, di dalam menyebutkan Amr bin Dinar yang sepatutnya Abdullah bin Dinar. Nah, ini sebenarnya boleh juga dibuat contoh syadz. Sebab di sini ada mukhalafah. Ya, mukhalafah. Tapi tadi saya katakan bahwa syadz itu dia lebih khusus daripada mu'allal. Baik, misalul illati fil matn. Baik, tadi kenapa dikatakan sahih ala kulli hal matannya? Sebab apa? Sebab kedua orang ini, Amr bin Dinar atau Abdullah bin Dinar itu siqah. Sekiranya benar hadis ini, betul hadis itu diriwayatkan oleh Amr bin Dinar, dia siqah, kata masalah. Atau diriwayatkan oleh Abdullah bin Dinar, dia siqah, jadi tak masalah. Wa inna ma yadurru apabila seorang siqah yang satu dhaif. Wa yuhtamalu an yakuna ar-riwayat an takuna riwayatu 'an dhaif. Itu yang menjadi masalah. Baik. Misalul illati fil matn man farada bihi Muslimun fi sahih min riwayat al-Walid bin Muslim 'an al-Auza'i 'an Qatadah annahu kataba ilayhi yukhbiruhu 'an Anas radhiyallahu anhu annahu haddathahu annahu qala sallaytu khalfa النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يستفتحون بالحمد لله رب العالمين
la yadhkuruna bismillahirrahmanirrahim fi awal qira'atin wala fi akhiriha. Ini hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Infarada bihi Muslim. Maknanya Imam Bukhari tak riwayatkan ini. Dan qala al-Hafidz Ibnu Shalah fa'allala qaumun riwayat al-lafz al-madhkur lima ra'aw al-aktsarina innama qalu fa kanu yastaftihuna al-qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin min ghairi ta'arrudin li dzikril basmalah. Maknanya semua orang yang meriwayatkan, walaupun di sini tak diketahui kekeliruan itu daripada siapa. Tapi yang jelas di sini ada kekeliruan. Sebab apa? Sebab Imam Syafi'i menyatakan bahwa ada 7 atau 8 orang itu yang menyalahi riwayat ini, di mana mereka tidak ada yang sebutkan la yaqra'una la yadhkuruna bismillahirrahmanirrahim fi awal qira'atin wala fi akhirih. Mereka hanya sampai meriwayatkan yastaftihuna al-qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin sampai di sana. Dan itu yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, yang muttafaq alaih itu sampai alhamdulillahi rabbil alamin. وهو الذي اتفق عليه البخاري ومسلم على إخراجه في الصحيح ورأوا أن من رواه باللفظ المذكور رواه بالمعنى الذي وقع له أي بالمعنى الذي فهمه. Jadi dia meriwayatkan, mungkin ini kekeliruan itu daripada orang yang meriwayatkan, dan dia riwayatkan dengan makna yang dia fahami. Apa yang dia fahami? Yani apabila Anas mengatakan fakanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin, maknanya Rasulullah memulakan bacaan Al-Fatihah itu alhamdulillahi rabbil alamin, tidak baca basmalah di awal atau di akhir. Dia paham macam tu. Fafahima min qawlihi kanu yastaftihuna bilhamdulillahi rabbil alamin annahu kanu la yubasmilun farawahu ala ma fahimahu wa akhta. لماذا؟ لأن معناه أن السورة التي كانوا يفتتحون بها من السور هي الفاتحة. Kata Imam Syafi'i, maksud alhamdulillahi rabbil alamin itu adalah ummul Quran, bahwa Nabi SAW memulakan bacaan di dalam solat sebelum baca surah-surah lain. Rasulullah baca alhamdulillahi rabbil alamin yang bermaksud ummul Quran, bukan makna itu tidak membaca bismillah. Walaysa fihi ta'arrudun li dzikri al-basmalah. Kemudian ada orang yang kata, tapi ini diriwayatkan oleh Imam Malik, kata kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata, illa anna khalafahu sab'an aw samaniyatan min as-siqat. Walaupun Malik meriwayatkan lafaz ini, tetapi ada 7 atau 8 orang selain daripada Imam Malik, mereka semua tidak ada yang menyebutkan lafaz ini. Nah, maka di sini ada illah. Walaupun tak ditetapkan siapa yang keliru, tapi di sana dipastikan ada kekeliruan. Baik. Qala thumma al-mukhalafah in kana bi taghyiri. Baik, berarti di sini kita dah berapa jenis tadi? 6 ya. 6 jenis daripada hadis dhaif bisa bagi at-ta'an perawi. Kita lukis supaya mudah kita ingat. Jadi tadi al-mardud aqsam al-mardud bisababi ta'n rawi. Ya, sama al-mardud atau ta'n rawi. Jadi yang pertama, qismul awal, al-qismul awal at-ta'n bisababi kadhibir rawi. Maka hadis dia maudhu'. Yang kedua, at-tuhmah bil kadhib. Hadis dia matruk. Kemudian yang ketiga, fuhshul ghalat. Fuhshul ghalat
ya. Kemudian kasratul ghaflah, kemudian yang kelima al-fisq, zuhurul fisq. Ya. Ini kata Al-Hafidz Ibnu Hajar, hadis dia mungkarun ala ra'yin, ya, mungkarun ala ra'yin. Tetapi sebenarnya yang ketiga nih, ya, sebenarnya hadis dia dhaif jiddan, ya. Walaupun kita tidak sebut nama khusus, tapi dia adalah dhaif jiddan. Yani apabila seorang fahishul ghalat, maka hadis dia dhaif jiddan. Kadzalika kasratul ghaflah, hadis dia dhaif jiddan. Zuhurul fisq juga dia fasid, juga hadis dia dhaif jiddan, ya, dhaif jiddan. Ya. Kalau dia dhaif jiddan, ini dia boleh dimasukkan di dalam hadis yang matruk, ya. Nah, kemudian yang keenam tadi apa? Yang keenam sebabnya al-wahm, ya, al-wahm, maka hadis dia al-mu'allal, ya, al-mu'allal. Kemudian yang berikutnya adalah al-mukhalafah. As-sabab as-sabi' adalah al-mukhalafah. Adanya mukhalafah, adanya kesalahan, percanggahan dalam riwayat. ثم المخالفة إن كان بتغيير السياق فمدرج الإسناد. إن كان بتغيير السياق فمدرج الإسناد أو بدمج موقوف بمرفوع فمدرج المتن. مدرج المتن. ثم القسم السابع من أقسام الطعن في الراوي المخالفة، وهي التغير الذي طرأ على الإسناد أو المتن من قبل رواة الحديث, yaitu adanya perubahan di dalam sanad atau matan yang dibuat oleh beberapa rawi. Ka'an yarwi rawi haditsan an syaikhihi, misal seorang perawi meriwayatkan hadis daripada gurunya, wa yarwihi ghairuhu an dzalika syaikh fayukhalifuhu fil isnad awil mat. Kemudian hadis itu diriwayatkan oleh orang lain daripada guru yang sama, tetapi riwayat dia menyalahi riwayat yang pertama di dalam sanad ataupun matan. Fayunzaru ayyuhuma ahfadhu wa atqan minal akhar, maka di sini kita lihat mana yang lebih thiqah, mana yang lebih rajih, lebih dhabit, fayurajjah, sehingga riwayat dia akan kita tarjih. Maka al-mukhalafatu laha anwa'un katsirah. Mukhalafah ni dia banyak jenis, banyak macam. Ya. Mukhalafah ni banyak macam. Yang pertama, kata Al-Hafidz Ibnu Hajar, in kanatil mukhalafah bitaghyir as-siyaq, ai siyaqul isnad, perubahan di dalam siyaqul isnad, maka fal hadisul ladzi waqa'a fihi dzalika at-taghayyur huwa mudrajul isnad. Ya, mudrajul isnad, maka hadis yang berlaku padanya perubahan siyaqul isnad, ya, maknanya ada yang menambahkan di dalam sanad sesuatu yang tidak disebut oleh yang lain, maka di sana mudraj al-isnad. Ya. Wal mudraj fil lughah bi dhammil mim wa fathir ra mukhaffafah ismu maf'ul min al-fi'l ar-rubai adraja, taqulu adrajtu al-kitaba idza tawaituhu wa adamtu asy-syai' bi syai' idza adkhaltuhu. Ya. Jadi idraj itu maknanya menyelipkan. Jadi ada sanad yang terselipkan di sana. Baik, wa fil istilah, terus pada wa fil istilah al-haditsul ladzi ghayyara isnadu siyaqu isnadi, hadis yang dirubah siyaq isnadnya, au udkhila fi matnihi kalaman laysa minhu min ghairi faslin wala tamyiz. Ini secara istilah, yaitu al-mudraj. Yaitu mudraj itu adalah hadis yang berlaku padanya perubahan pada sanad
atau ada penyelipan pada matan yang bukan daripada matan tu, tanpa membezakan min ghairi faslin wala tamyiz, tanpa bezakan yang kata yang diselipkan itu. Maka mudrajnya ada dua, ada mudrajul matni, mudrajul isnadi wa mudrajul al-matni. Amma mudrajul isnad falahu iddatu suwarin dzakarahu al-musannif fi syarh an-nukhbah. Dia banyak bentuk daripada mudraj al-isnad. Antara yang disebutkan di dalam Nuzhatun Nazar adalah an yarwiyal hadis jama'atun bi asanid mukhtalifah. Misal ada jamaah meriwayatkan hadis dengan sanad yang berbeza-beza. Fayarwihi anhum rawin fayajma'u al-kulla ala isnadin wahid min tilkal asanid. Min tilkal asanid. Wala yubayyin ini tak perlu min wala yubayyinul ikhtilaf, tanpa menyebutkan perbezaan. Misal ada satu hadis diriwayatkan dengan 3 sanad misalnya. 3 sanad yang berbeza. Maknanya diriwayatkan daripada 3 sanad yang berbeza. Oleh orang-orang yang berbeza juga. Kemudian ada yang meriwayatkan daripada 3 orang ini, kemudian dia himpun sanad yang 3 itu jadi satu. Jadi seolah-olah hadis itu diriwayatkan dengan satu sanad, padahal dia diriwayatkan melalui 3 sanad. Melalui 3 sanad. Ini seperti gambar yang saya gambar itu. Jadi ada hadis. Hadis ini diriwayatkan oleh jamaah, jamaah dengan sanad, kemudian ini juga dengan sanad, ini juga dengan sanad yang berbeza. Kemudian daripada jamaah ini ada seseorang yang meriwayatkan, kemudian dia himpun semua sanad ini jadi satu, dia himpun jadi satu, seolah-olah hadis ini hanya diriwayatkan daripada satu sanad. Padahal sanad ini tak sama dengan sanad yang pertama. Misalnya al-hadisul marwi an Abi Mas'ud an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah ayyu dhanbi a'zamu qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa. Hadha al-hadis rawahu Wasil al-Ahdab an Abi Shaqiq wa an Abi Wa'il Shaqiq ibn Salamah an Ibnu Mas'ud mubasharah. Jadi pertama Wasil al-Ahdab daripada Abu Wa'il daripada Ibnu Mas'ud. Kemudian ada orang lain meriwayatkan hadis ini juga, yaitu diriwayatkan oleh Al-A'mash dan Mansur. Sekali mereka meriwayatkan sekali. Al-Mansur, Al-A'mash dan Al-Mansur meriwayatkan daripada Abu Wa'il juga. Tapi di sini Abu Wa'il meriwayatkan daripada Abu Mawisarah, Amr bin Shurahbil an Ibnu Mas'ud. Maknanya hadis ini punya 2 sanad. Ada sanad yang ali, ada sanad yang nazil. Sanad yang ali diriwayatkan oleh Wasil al-Ahdab daripada Abu Wa'il daripada Ibnu Mas'ud mubasharah. Kemudian Mansur dan Al-A'mash meriwayatkan juga daripada Abu Wa'il, tapi Abu Wa'il meriwayatkan daripada Abi Maisarah, baru daripada Ibnu Mas'ud. Nah, kemudian ada orang yang meriwayatkan hadis ini, yaitu Abdurrahman bin Mahdi daripada Sufyan, kemudian dia himpun semua an Wasilin wal A'mash wa Mansur, 3 itu digabung jadi satu. Dan tadi kita lihat bahwa Wasil al-Ahdab itu sanad dia tidak sama seperti sanad A'mash dan Al-Mansur, maka dia himpun menjadi satu, an Abi Wa'ilin an Amr bin Shurahbil an Ibnu Mas'ud. Maka di sini mana yang mudrad? Yang mudrad itu adalah riwayat Wasil diselipkan di dalam A'mash dan Mansur. Sebab Wasil ini dia berasingan. Kenapa ini boleh berlaku? Maknanya kenapa sanad Wasil dengan Al-A'mash tak sama, padahal ketiga orang itu meriwayatkan daripada orang yang sama, daripada Abu Wa'il. Dia melakukan macam ni. Jadi Abu Wa'il
meriwayatkan hadis ini dua kali. Pertama, dia dengar daripada Abu Maisarah, Amr bin Syurahbil, an Ibni Mas'ud. Nah, apa yang dia dengar daripada Abu Wa'il, daripada Amr bin Syurahbil, daripada Ibni Mas'ud, dia sampaikan riwayat itu kepada Al-A'mash wa Mansur. Okey. Kali kedua, sebab masa tu Ibnu Mas'ud masih hidup, maka Abu Wa'il terus datang jumpa Ibnu Mas'ud dan dengar hadis itu langsung daripada Ibnu Mas'ud. Nah, maka apa yang dia dengar langsung daripada Ibnu Mas'ud, dia sampaikan, dia riwayatkan kepada Wasil. Nah, maka Wasil sanad dia lebih tinggi. Tetapi Abdurrahman Ibnu Mahdi, sebab Sufyan As-Sawri memang Sufyan As-Sawri ini meriwayatkan daripada dua jalur ni. Dia riwayatkan daripada Wasil, dia riwayatkan juga daripada Mansur dan daripada Amash dan Mansur. Nah, maka di sana Abdurrahman Ibn Mahdi keliru. Sebab dia pikir selama itu ada riwayat Sufyan As-Sawri, maka sudah digabung semua antara Wasil, Amash dan Al-Mansur. Ini mudrajun fil isnad. Sebab ada mukhalafah di dalam sanad. Ini salah satu contoh dalam mudraj al-isnad. Dan ada surah lain juga. Surah lain kita baca dengan sepintasnya. Wa hadhihi aidan laha suratani an yakuna 'inda ar-rawi matnani mukhtalifani bi isnadaini mukhtalifaini. Ada dua hadis yang berbeza dengan dua sanad yang berbeza juga. Fayarwihi ma rawin anhu mukhtasaran ala ahadil isnadaini. Ya, mukhtasaran ala ahadil isnadaini. Dia serupa dengan yang pertama. Jadi, tapi ini ada dua hadis yang berbeda diriwayatkan oleh dua sanad yang berbeza. Kemudian ada orang yang datang, dia riwayatkan dua matan itu dengan satu sanad. Ya, kalau tadi satu hadis diriwayatkan dengan dua sanad, tapi dia gabung jadi satu sanad. Ya. Nah, kalau ini dua hadis itu diriwayatkan dengan satu sanad. Oleh sebab ada mungkin kemiripan, keserupaan di dalam sanad. Nah. Yang kedua, an yarwi ahadul haditsaini bi isnadihi al-khas lakin yazidu fihi min al-matn al-akhar ma laysa fi al-matn al-awwal fil awwal. Dia meriwayatkan hadis dengan sanad dia yang khusus, tetapi dia diriwayatkan salah satu daripada dua hadis dengan sanad dia sendiri, tetapi pada salah satu hadis itu dia masukkan matan yang bukan daripada matan dia. Maknanya dia ambil daripada matan yang pertama. Ya, dia masukkan pada matan kedua, padahal dalam kedua itu tidak ada matan itu. Ya, ini dalam gambar di sini ada dua hadis dengan dua sanad yang berbeza. Kemudian ada perawi. Ya. Nah, kemudian murid kepada perawi itu yazidu fil hadisil awal syai'an min matnil hadis tsani. Dia masukkan pada hadis yang pertama bahagian daripada matan hadis yang kedua yang sebenarnya tidak ada pada hadis yang pertama. Misaluhu ma rawahu Sa'id ibn Abi Maryam an Malik an Zuhri an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tabaghalu wa la tahasadu wa la tadabaru wa la tanafasu. Fa qawluhu wa la tanafasu laysa fi hadzal hadis. Hadis ini adalah hadis Imam Malik. Ya, kedua diriwayatkan oleh Imam Malik. Tetapi di dalam hadis yang di atas ini sebenarnya tidak ada tanafasu. Dan dia ada pada hadis lain. Mudrajun fihi ay adrajahu Sa'id ibn Abi Maryam min hadisin akhar rawahu Malik aidan. Jadi Imam Malik meriwayatkan dua hadis. Ya, dua hadis yang berbeza. Itu diambil daripada hadis lain yang diriwayatkan oleh Imam Malik daripada Abu Zinad anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdzabul hadis wa la tajassasu wa la tanafasu wa la tahasadu. Ya. Nah, maka wala tanafasu ini sebenarnya ada di dalam hadis yang kedua. Ya, kemudian Sa'id ibn Abi Maryam, sebab kedua-dua hadis ini adalah riwayat Malik, maka dia keliru di sana. Nah, sehingga memasukkan sanad yang kedua pada hadis yang pertama. Nah, ini mudraj. Wa surah tsalitsa an yakuna al-matnu 'inda rawin bi isnadin wahidin illa tarafan minhu
فإنه عنده بإسناد آخر فيرويه راو عنه تاما بالإسناد الأول ويحذف الإسناد الثاني. Baik. Jadi ada matan hadis, ya. Kemudian ada torof hadis, ya. Torof hadis. Yang matan hadis ini diriwayatkan dengan satu sanad. Kemudian ada torof hadis ini yang sebenarnya dia bukan daripada hadis ini, diriwayatkan dengan sanad yang berbeza. Maknanya ada pada hadis yang lain. Tapi oleh seorang perawi, ya, diriwayatkan oleh seorang perawi, ya. Nah, murid kepada perawi ini dia meriwayatkan hadis itu daripada gurunya bitamamihi bil isnadil awal wa yahdhifu al isnad ats-tsani, ya, dengan sempurna dengan sanad yang pertama dan dia menghapus sanad yang kedua. Misalnya, contoh hadis seperti mana? Hadis Ismail bin Ja'far an Humaid an Anas radhiyallahu anhu fi qissatil Uraniyin. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu law farajtum ila ibilina fasharibtum min albaniha wa abwaliha. Baik. Fa qawluhu wa abwaliha innama sami'ahu. Salah. Innama sami'ahu Humaid an Qatadah an Anas. Ya, abwaliha itu bukan di dalam apa? Di dalam hadis yang pertama yang kita sebut tadi. Itu ada di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Humaid daripada Qatadah daripada Anas. Ya. Kama bayyanathu riwayat Muhammad bin Abi Adi wa Marwan bin Muawiyah wa Yazid bin Harun wa akharun. Idrabuhu an Humaid an Anasin bilafzi fasharibtu min albaniha. Jadi semua yang meriwayatkan yaitu Muhammad bin Adi, Marwan bin Muawiyah, Yazid bin Harun dan yang lain, mereka semua meriwayatkan daripada Humaid daripada Anas. Hadis ini law kharajtum ila ibilina fasharibtu min albaniha saja, tidak ada abwaliha. Ya, abwaliha ini ada di dalam hadis lain yang diriwayatkan oleh Humaid juga, tapi melalui Qatadah, melalui Anas. Nah, sebab apa? Sebab ada keserupaan di dalam sanad. Hadis ini adalah hadis Humaid juga, daripada Anas juga, tapi di sini ada Qatadah. Ya, wa abwaliha. Nah, maka Ismail bin Ja'far dia masukkan semua kedua hadis itu pada sanad Humaid an Anas. Nah, yang mana Humaid an Anas itu tidak ada albaniha. Nah, maaf, hanya sampai albaniha, tidak ada abwaliha. Tapi ini beberapa surah daripada mudraj al-isnad. Baik. Wa adhunnu yakfi hadha al-qadr untuk mudraj al-isnad. Untuk kita baca lanjut saja. Wa suratul rabi'ah an yasuq ar-rawi al-isnad fa ya'ridu lahu 'adun fa yaqulu kalaman min 'indi nafsihi. Ya. An yasuq al-isnad maknanya dia baca sanad, lepas itu dia diam. Pada majelis imla, qala haddatsana fulan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia diam. Kemudian berlaku sesuatu di majelis. Kemudian dia mengucapkan kata daripada diri sendiri, yang mana orang yang dengar menyangka bahwa kata itu adalah perkataan itu adalah matan hadis itu. Ya. Misaluhu ma rawahu Ibnu Majah an Ismail at-Talhi an Thabit bin Musa al-Abid an Syarikin an Al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kathurat salatuhu bil laili hasuna wajhuhu bin nahar. Siapa yang banyak salat malam maka wajah dia akan ceria, akan bersinar di siang hari. Baik. Famatnu hadzal hadis mudrad fil isnad min kalami Syarik. Sebenarnya matan ini bukan matan kepada sanad itu. Ini adalah kalam Syarik. Yang dimasukkan, yang diselipkan di dalam sanad tadi. Apa sebab dia idratnya? Kama dzakara al-Hafidz Suyuti fi at-Tadrib 'an al-Hakim annahu qala dakhala Thabitun 'ala Syarikin wa huwa yumli. Yumli itu majlis imla. Wa yaqulu haddatsana al-A'mash 'an Abi Sufyan 'an Jabir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sakata liyaktuba al-mustamli.
supaya para murid-murid menulis. Falamma nadhara ila Thabit, yang ketika itu masuk datang, lihat wajah dia yang bersinar, ya, maka dan dia adalah ahli ibadah, maka dia pun mengatakan man kathurat salatu bihil laili hasuna wajhuhu bin nahar. Wa qasada bidzalika Thabitan, yang dia maksud sebenarnya dia nak memuji Thabit. Nah, Thabit sebab dia baru datang, tak tahu kisah, maka dia pikir bahwa perkataan yang dia ucapkan oleh Syarik tadi adalah matnu dzalikal isnad, fakana yuhadditsu bihi. Maka apabila dia keluar daripada majlis, dia sampaikan haddatsana al-A'mash an Syarikun 'anil A'mash an Abi Sufyan an Jabirin qala Rasulullah man kathurat salatuhu bil lail hasuna wajhuhu bin nahar. Ya, padahal matan hadis ini lain. Nah, ini mudraj. Mudraj semua masuk dalam mudraj, kira mudraj isnad juga. Mudrajul matni, kama qala al-Hafiz, an taqa'al mukhalafatu bi'atfi jumlatin ala jumlatin fil hadis. Yaitu dengan mengatopkan satu jumlah, ya, atas jumlah di dalam hadis, yang mana jumlah pertama ini sebenarnya bukan bahagian daripada hadis. Au bidamji mauqufin min kalamis sahabati au min ba'dihim bimarfu, atau dengan menggabung, memasukkan kalam sahabat atau kalam tabi'i dengan hadis marfu daripada kalam Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi faslin wala tamyiz, tanpa dibezakan mana kalam sahabat mana kalam Nabi. Fahuwa mudrajul matni, fahuwa mudraju al-matni, maka itu disebut mudraj pada matan, maknanya tak ada kaitan dengan sanad. Maka fa mudrajul matni huwa an tudkhala lafzatun min kalami ba'di ruwatihi fil hadithi fayarwihi man ba'dahu muttasilan. Jadi ada lafaz yang dimasukkan, yang diselipkan daripada kalam perawi di dalam hadis, kemudian orang yang meriwayatkan selepas dia meriwayatkannya secara muttasil, bersambung semua kalam itu. Fayutawahhamu annahu minal hadis wa laysa minni, sehingga orang menyangka bahwa hadis itu bahwa kalam itu adalah bahagian daripada hadis, wa laysa minhu wal halu annahu laysa minhu. Fataratan yakunu fi awalil hadis wa taratan fi asna'ihi wa taratan fi akhirih. Mithalul mudraj fi awalil hadis ma rawahu al-Khatib fil Kifayah min tariqi Abi Qatan wa Syababah an Su'bata an Muhammad ibn Ziyad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbighul wudu' wailul lil a'qab minan nar. Faqaluhu asbighul wudu' mudrajun min kalami Abi Hurairah. Itu asbighul wudu' itu bukan kalam Nabi tapi kalam Abu Hurairah. Dari mana kita boleh bezakan ni kalam Abu Hurairah dan kalam Nabi? Sebab tadi dikata qala Rasulullah. Yubayyinu dzalika, kita lihatlah pada riwayat-riwayat lain, kita himpun turuk dia, di sana akan nampak perbezaan-perbezaan. Maka kita dapati hadis ini di dalam riwayat Imam Bukhari yang meriwayatkan daripada Adam, daripada Syu'bah dengan sanad yang sama. An Muhammad ibn Ziyad, an Abi Hurairah qala, an Abi Hurairah qala asbighul wudu' fa inna Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam qala wailul lil aqabi minan nar. Ya, maka di sini jelas ada pemisahan, diasingkan mana kalam sahabat, mana kalam Nabi. Nah, kesalahan ini daripada siapa? Daripada Abu Qatan dan Syubabah yang meriwayatkan daripada Syu'bah. Wa qad rawahu al-jam'ul ghafir ay al-jama'atul katsiratu anhu ka riwayat Adam. Sebab ramai jamaah minas thiqat yang meriwayatkan hadis ini daripada Syu'bah juga, sama seperti riwayat Adam. Maknanya ada diasingkan antara kalam Abu Hurairah dengan kalam Nabi. Maka di sana diketahui bahwa Abu Qatan dan Syubabah keliru. Dan sebenarnya ini juga boleh masuk dalam illah, boleh masuk dalam syadz juga. Ya. Tapi lebih yang disorot di sini adalah sebab di sini ada idraj, ya, ada penyisipan. Semana kita boleh mengetahui dalam hadis itu ada mudraj. Qala al-musannifu fi syarh an-nukhbah wa yutrakul idraju bi wurudi riwayatin mufassilatin lil qadri al-mudraj fihi, seperti riwayat yang tadi.
Ada riwayat yang memang merincikan mana kalam sahabat, mana kalam Nabi. Au bitansis ala dzalika min ar-rawi. Ya. Seperti Ali bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man mata la yusyriku billahi syai'an dakhala an-nar. Ya, kemudian wa man mata la yusyriku billahi syai'an dakhala al-jannah. Nah, yang kedua, penggalan yang kedua daripada hadis ini sebenarnya bukan daripada hadis, tapi itu adalah kalam Ibnu Mas'ud. Sebab di dalam riwayat lain kata Ibnu Mas'ud apabila dia birakan kata Rasulullah bersabda, man mata yusyriku billahi syai'an dakhala an-nar wa qultu ana. Jadi mafhum mukhalafah dia adalah man mata la yusyriku billahi syai'an dakhala al-jannah. Ini kalau orang mati dalam keadaan syirik dia masuk neraka, maka mafhum mukhalafah dia adalah kata Imam Ibnu Mas'ud, Sayyidina Ibnu Mas'ud, wa qultu ana man mata la yusyriku billahi syai'an dakhala al-jannah. Baik. Atau min ba'd al-a'immat al-muttali'in atau istihalati kauni Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dzalika, atau dapat diketahui bahawa kalam ini mustahil daripada kalam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Mustahil an yaqula dzalika Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang mustahil daripada kalam Nabi itu adalah qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam lil mamlukis salihi ajrani. Ya. Orang mamluk yang saleh itu dia dapat dua pahala. Pahala ketaatan kepada tuannya, pahala taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaula katanya, walaula barummi. Wal jihadu fi sabilillah la ahbabtu an amuta wa ana mamluk. Kalau bukan kerana kewajiban berbakti kepada ibu dan bukan kerana kewajiban berjihad, maka aku pun mau mati dalam keadaan menjadi mamluk hamba sahaya. Baik. Ini kan tak mungkin Rasulullah SAW mengucapkan. Sebab apa? Sebab dia kata kalau bukan kewajiban berbakti kepada ibu, baik, ibu Rasulullah SAW di mana? Siapa? Apa yang akan dia baktikan? Ya. Yang kedua, Rasulullah dijadikan oleh Allah sebagai khairul khalqi ajma'in, Abdullah wa Rasuluh. Macam mana pula dia berharap? Rasulullah berharap untuk menjadi hamba sahaya kepada manusia. Nah, ini di antara qarinah bahawa hadis ini adalah mudra. Dan memang apabila kita telusuri, ada yang memisahkan, mengasingkan antara dua kalam itu. Qala au bi taqdimin au ta'khir fil maqdur. Ai idza kanat al mukhalafatu bi taqdimin au ta'khir, ya. Ada taqdim, ada ta'khir fi asma'ir ruwat أو في ألفاظ الحديث أو بإبدال راو براو آخر فهذا النوع يقال له المقلوب. Ya, menukar tempat. Yang sepatutnya di awal diakhirkan, yang sepatutnya di akhir diawalkan. Sama ada di dalam nama perawi atau di dalam matan hadis. Bahwa fil lughati ismu maf'ul min al-qalb taqulu qalabtuhu qalban ay hawaltuhu an wajhihi, wa fil istilah huwa al-hadithu alladhi waqa'a taghyirun fi matnihi aw sanadihi, yang ada perubahan di dalam matan atau sanad berupa apa? Biibdal, dengan menukar, ya, tempat atau mentakdim atau mentakhir, sama ada sengaja atau tidak sengaja ataupun lupa. Wa huwa qismani al-maqlubu fi sanadi wal maqlubu fil matn. Baik. Jadi ini jenis yang ketiga daripada mukhalafah. Tadi al-mukhalafah bi taghyir siyaq, ya, kemudian al-mukhalafah bi damji mawqufin bi marfu'in, kemudian mukhalafah bi taqdimin au ta'khirin. Maka yang ketiga ini adalah al-maqlub. Ya. Fal qism al-awwal min al-maqlub fi sanad wa lahu suwarun salas. Ihdahuma an yuqaddima ar-rawi aw yu'akhkhira fi ismi ahad ruwat al-hadith wasmi abihi ka an yakuna al-hadith marwiyan an Ka'ab bin Murrah fayarwihi ar-rawi fayaqul an Murrah ibn Ka'ab. Baik. Athani an yubdil ar-rawi shakhsan bi akhar bi an yakuna al-hadith mashhuran bi rawin min ar-ruwat fayaj'alu makanahu rawin akhar nadhirahu fi at-tabaqah.
Yaitu hadis ini diriwayatkan oleh seseorang perawi dan masyhur hadis itu dia yang riwayatkan. Tetapi ada orang yang dia tukar perawi ini dengan perawi lain yang memang satu tabaqah dengan dia, dengan tujuan biqasdil idhrab atau bisabab sahwi. Ada yang tujuan dia adalah al-idhrab. Yani al-idhrab ini maknanya supaya apa? Supaya orang kata dia punya sanad yang berbeza daripada yang lain. Kalau orang kata semua riwayatkan daripada buta, aku ada sanad yang lain, sanad yang berbeza aku dengar daripada orang lain. Ya. Atau bisabab sahwi, atau kerana terlupa. Mithalul qasdi biqasdil idhrab, al-qalb biqasdil idhrab. Maruya an Hammad ibn Amr an-Nasibi. Ya, ini pun makhluk juga nih. An-Nay di sini tulis al-Naysabi. Ya. Jadi ya dia itu mestinya diakhirkan ba'da shad. An-Nasibi. عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا لقيتم المشركين في طريق فلا تبدأوهم بالسلام واضطروهم إلى أضيافها. هذا الحديث مقلوب بعض سنده قلبه حماد بن عمرو النصيبي الكذاب. النصيبي الكذاب. وهذا الحديث كما قال العقيلي في الضعفاء الكبير لا يعرف من حديث الأعمش. Hadis ini tak pernah diriwayatkan oleh Amash. Amash itu tak pernah meriwayatkan hadis ini. Wa innama yu'rafu min riwayati Suhail ibn Abi Salih. Dari mana kita tahu kalau Amash itu tak pernah meriwayatkan? Pertama, Al-Amash ini huwa min al-mukthirina fi riwayah. Dia adalah orang yang banyak meriwayatkan. Tapi di sini tidak dalam hadis ini yang sangat masyhur ini tidak ada yang meriwayatkan daripada Amash melainkan Amr an-Nasibi. Ini menandakan bahwa seorang perawi masyhur, tapi ada seorang perawi saja yang mendengar. Ini pun dah meninggalkan tanda tanya sudah. Ya, tambah lagi yang meriwayatkan ini adalah seorang yang ma'ruf bil kadzib, kadzab. Dia muksiri min riwayat, tapi dia juga tidak mudah bagi orang memberi orang riwayat. Baik. هكذا رواه مسلم في صحيح عن جماعة من الحفاظ كلهم عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة. Jadi sepatutnya sebenarnya hadis ini diriwayatkan oleh Suhail bin Abi Saleh. Dia riwayatkan daripada ayahnya Abi Saleh an Abi Hurairah. Nah, maka Suhail itu ditukar oleh Hamad bin Amr an-Nasibi menjadi Al-A'mash. Tujuan dia apa? Sebab semua orang riwayatkan daripada Suhail, punya sanad yang berbeza. Al-Idrar. Ay liyaj'al al-hadits ghariban fayarghabu an-nas fi sama'ihi. Baik. الثالثة أن يقلب الراوي إسناد الحديث كله فيجعله لمتن آخر غير متنه. مثاله ما وقع لأهل بغداد مع الإمام البخاري لما قدم عليهم فجمعوا له 100 حديث وجعلوا متن هذا الإسناد لإسناد آخر وإسناد هذا المتن لمتن آخر وألقوا ذلك عليه فرد كل متن إلى إسناده وكل إسناد إلى متنه فأقر له الناس بالحفظ وأذعنوا له بالفضل. Ya, kalau yang ini memang dia hanya ada di dalam apa? Di dalam imtihan dia. Yaitu yang menukar sanad dengan matan lain, kemudian matan dengan sanad yang lain. Kemudian yang kedua, al-maqlubu fil matn, al-qismu al-awwal, al-qismu tsani al-maqlubu fil matn wa huwa an yuqaddima ar-rawi wa yu'akhkhira fi ba'd matn al-hadith. Mithaluhu ma rawahu Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh ila qawlihi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Antara yang mendapatkan naungan arasy itu, naungan di hari kiamat itu adalah seseorang yang bersedekah, ya, fa akhfaha, dengan diam-diam, sembunyi-sembunyi, sehingga tangan kanan dia tidak tahu apa yang diinfakkan oleh tangan kiri. Nah, ini kan tertukar. Ya, sebab dalam hadis yang muttafaq alaih ini yang di atas ini riwayat Imam Muslim. Dan riwayat Imam Muslim itu ada pada peringkat ketiga. Muttafaq alaih, Al-Bukhari, kemudian Muslim. Ini menyalahi riwayat yang muttafaq alaih. Di mana hatta la ta'lama, yang di dalam riwayat Imam Muslim ini menyatakan la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu.
Was-shawabu kama fi sahihaini hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, sehingga tangan kiri tak tahu apa yang diinfakkan oleh tangan kanan. Lianna min sya'nil infaq an yakuna bil yumna. حكم الحديث المقلوب عد العلماء الحديث المقلوب على أنه من أنواع الحديث الضعيف لأن فيه تغييرا للحديث أو لسنده. وأما القلب فيختلف حكمه باختلاف الحامل عليه. حكم menukar matan atau sanad apa? فإن كان لقصد الإضراب فإنه لا يجوز بل هو حرام لأن فيه تغييرا للحديث وهذا من عمل الوضاعين. وإن كان بقصد الامتحان فهو جائز بشرط أن يبين الصحيح قبل انتهاء المجلس. Sebelum habis majlis, dia kena jelaskan. Sebab apa? Sebab nanti ada orang yang tak faham, dia riwayatkan pula dengan hadis yang makluf. Wa in kana an khata'in aw sahwin fa fa'iluhu ma'dzurun bi khata'ihi. Maknanya dia tak bersalah, tak berdosa. Walakin idza kathura dzalika minhu fa innahu yaqdahu fi dhabt ar-rawi. Tapi kalau dia banyak menukar, ya banyak lupa, ya, maka itu akan menjadikan dia cacat daripada segi dhabt, fa yakunu hadithu marduda. Itu yang ke yang ketiga daripada nau'ul mukhalafah. Kemudian yang keempat daripada nau'ul mukhalafah, أو إن كانت أو بزيادة راو فالمزيد في متصل الأسانيد. أو إن كانت المخالفة بزيادة راو أو أكثر في وسط الإسناد وكان الراوي بالنقص أتقن منه فهو المزيد في متصل الأسانيد. Jadi apabila mukhalafah itu berlaku dengan adanya penambahan rawi di tengah-tengah sanad, yang mana ada orang lain yang meriwayatkan tanpa tambahan itu, dan yang tanpa tambahan itu lebih thiqah dan lebih mutqin, maka hadis itu disebut al-mazid fi muttasilil asani. Mazid itu maknanya sesuatu yang ditambahkan pada sanad yang memang sudah bersambung, ya. وهو في اللغة المزيد اسم مفعول من الزيادة والمتصل اسم فاعل من الاتصال وهو ضد الانقطاع والأسانيد جمع إسناد. وفي الاصطلاح secara istilah al-mazid itu adalah mazida fi asna'i sanadihi rajulun fa akthar ma'a annahu qad ittasala bi ghairi hadhihi ziyadah, yaitu hadis yang ditambah di tengah sanadnya seorang perawi atau lebih, padahal sanad itu sudah bersambung tanpa ziyadah itu. Misaluhu ma akhrajahu al-Bukhari min tariq al-Layth an Bukair an Sulaiman ibn Yasar an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ba'athana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'thin faqala in wajadtum fulanan wa fulanan fa ahriquhuma bin nari. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina aradna al-furuj inni amartukum an tahriqu aw an tuhriqu fulanan wa fulanan wa inna an-nara la yu'adzibu biha illa Allah fa in wajadtumuhuma faqtuluhuma. Baik. Hakadha rawahu al-huffaz an Sulaiman ibn Yasar an Abi Hurairah mubasyarah. Jadi semua hufaz, antaranya Al-Lais, antaranya adalah Bukair, meriwayatkan daripada Sulaiman ibn Yasar an Abi Hurairah mubasyarah bila wasitah. Baik. Qala al-Hafidh Ibnu Hajar fi al-Fath wa khalafahum Muhammad ibn Ishaq, yani sahibus sirah. Ya, dia meriwayatkan farawahu fi sirati an Yazid bin Abi Habib an Bukairin fa adkhala baina Sulaiman wa Abi Hurairah rajulan wa huwa Abu Ishaq ad-Dawsi. Nah, jadi Muhammad ibn Ishaq dia meriwayatkan hadis ini daripada Bukair an Sulaiman an Abi Ishaq ad-Dawsi an Abi Hurairah. Maka di sana dia menambahkan seorang perawi antara Sulaiman dan Abu Hurairah. Padahal Sulaiman dan Abu Hurairah ini sudah bersambung. Ya. Wa asyarat Tirmidzi ila hadhihi riwayah wa naqala 'an al-Bukhari anna riwayat al-Laits asahhu
bahwa riwayat Lais itu yaitu yang tanpa ziyadah itu lebih sahih. Wa Sulaiman qad sahha sama'uhu min Abi Hurairah. Ya, sebab Sulaiman ini memang sah sama dia daripada Abu Hurairah. Kemudian kedua, wa huwa ghairu mudallis. Sehingga walaupun dia kata an, tak masalah. Sebab apa? Sebab dia tidak mudallis. Fatakunu riwayat Ibn Ishaq min al-mazidi fi muttasili al-asani. Au bi'ibdalihi wala murajjiha fal muttaribu wa qad yaqa'u al-ibdalu 'amdan imtihanan. Baik. Kemudian yang kelima min naw'il mukhalafah in kanatil mukhalafatu bi'ibdalihi ay bi'ibdalir rawi ka'an yarwi ithnani haditsan. Ada dua orang meriwayatkan satu hadis. Fayarwihi ahaduhuma an syaikhin wal akharu an syaikhin akhar. Yattafiqani fima ba'da dhalika asy-syaikh wa la murajjiha li ahadir riwayataini. Ya. 'Ala al-ukhra li tasawihima fil quwwah. Ya. Wa la yumkinul jam' fa huwa al-muttaribu. Ya. Wa fil istilah al-muttarib ialah huwa al-haditsul ladzi yurwa min qibali rawin wahidin aw akthar ala awjihin mukhtalifatin mutasawiyah wa la murajjiha bainahuma wa la yumkinul jam'. Ya, itu hadis yang diriwayatkan daripada seorang perawi atau banyak perawi tetapi dengan sifat yang berbeza-beza, yang mana semua riwayat ini mempunyai kekuatan yang sama sehingga tak dapat nak tarjih mana satu yang betul. Ya. Dan itu boleh berlaku pada sanad, dan itu yang banyak berlaku wa qad yaqa'u fil matan, dan itu sedikit. Qala al-musannif walakin qalla an yahkum al-muhaddits 'ala al-hadits bil ittirab bin nisbati ila al-ikhtilaf fil matn dun al-isnad. Baik. Oleh sebab itu disyaratkan muttarib itu tidak semua yang ada perbezaan di dalam sanad dan tidak dapat ditarjih itu adalah muttarib. Maka disyaratkan pertama an takuna riwayatul mukhtalifah mutasawiyatan fil quwwah. Dia mempunyai kekuatan yang sama bihaitsu la yumkinu tarjih bainaha walal jama', sehingga tak boleh kita nak pilih, nak tarjih, nak kuatkan yang satu. Fa in amkana tarjih biwajhin min wujuhi tarjih kanat ar-rajihah sahihah wal marjuh syadza aw munkarah. Aw amkana al-jam'u bainaha falaysa bimuttarin aidan. Atsani an la yaqa' al-ittirab fi ismi rawi. Syarat yang kedua daripada muttarib itu adalah bahwa muttarib tidak berlaku pada nama perawi atau nama ayahnya atau nama atau nasab dia. Ya, jika perawi itu siqah ingkana wa yakun rawi siqatan. Li'annahu in kana kadzalika yuhkamu al-hadits bis-sahha wa la yadhurru al-ikhtilafu fi ma dhukira ma'a tasmiyati muttariban. Baik, misalul ittirab fi sanad. Hadis Zaid ibn Arqam an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala inna hadhihi al-hushusha muhtadarah fa idza ata ahadukum al-khala'a falyaqul a'udzu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Qala al-Imam at-Tirmizi wa hadis Zaid ibn Arqam fi isnadihi ittirab. Di dalam sanad hadis Zaid ibn Arqam ini ada ittirab di dalam sanad. Rawa Hisham ad-Dastuwai wa Sa'id ibn Abi Maryam an Qatadah faqala Sa'idun 'anil Qasim ibn Auf asy-Syaibani an Zaid ibn Arqam. Wa qala Hisham an Qatadah an Zaid ibn Arqam. Ya, an Zaid ibn Arqam. ورواه شعبة ومعمر عن قتادة عن النضر بن أنس فقال شعبة عن زيد بن أرقم وقال معمر عن النضر بن أنس عن أبيه. Jadi di sini ada perselisihan di dalam periwayatan hadis Zaid ibn Arqam ini. Nah, yang pertama tadi Hisham ad-Dastuwai meriwayatkan dan Sa'id ibn Abi Arumah meriwayatkan daripada Qatadah. Ya. Daripada
Zaid ibn Arqam. Tapi Sa'id dia kata apa? Anil Qasim ibni Auf Asy-Syaibani an Zaid ibn Arqam. Tapi Ad-Dustuwai dia kata an Qatadah an Zaid ibn Arqam. Mana satu yang benar? Al-Qasim an Zaid atau Qatadah an Zaid? Kemudian diriwayatkan hadis ini juga oleh Syu'bah dan Ma'mar, ya, an Qatadah, anin Nadhr ibni Anas. Maknanya ada sanad yang berbeza pula. Kalau tadi Qatadah an terus kepada Zaid ibn Arqam. Kalau sini Qatadah anin Nadhr ibni Anas. Kemudian an Zaid ibn Arqam. Tapi Syu'bah kata an Zaid ibn Arqam. Ya, dia kata an Qatadah anin Nadhr ibn Anas an Zaid ibn Arqam. Tapi Ma'mar pula kata anin Nadhr ibn Anas, yaitu an Qatadah anin Nadhr ibn Anas an abihi, daripada Anas, ya, an Zaid ibn Arqam. Nah, maka di sini ada 4, ya, ada 4 periwayatan yang sebenarnya ini perbezaan dan perselisihan ini menandakan bahwa dalam sanadnya ada problem, ada masalah, tapi tak dipastikan masalah itu daripada siapa nih. Ya, sebab apa? Sebab semua orang ini siqah. Nah, sehingga kita tak dapat nak tarjih, oh riwayat yang sahih itu yang ini, yang marjuh itu yang ini. Tak, sebab ini semua riwayat, semua perawi dia siqah, ya, daripada Hisham Ad-Dustuwai, Sa'id bin Abi Arubah, kemudian Syu'bah wa Ma'mar, semua itu siqah. Tapi sanad mereka kenapa boleh berbeza? Ya, nah, padahal hadis ini hanya diriwayatkan sekali saja. Nah, maka ini ittirab. Misalul ittirab bis sanad wal matn hadis Abdullah bin Uqaim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataba ila Juhainah qabla mautihi bi syahrin alla tantafi'u min al-maitati bi ihabin wala 'asab. Qala Hafidz Ibnu Hajar fi Talkhis al-ittirab fi sanad. Jadi hadis ini muttarib pada sanad dan matan. Ittirab pada sanad itu apa? Apa ittirab dia pada sanad? Fa innahu taratan an kitabin nabi wa taratan an masyayikhatin min Juhainah wa taratan amman qara'al kitab. Jadi Abdullah bin Uqaim meriwayatkan hadis ini, pertama dia baca daripada kitab, daripada surat yang ditulis oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian terkadang, ya, perawi menyatakan Abdullah bin Uqaim meriwayatkan hadis ini daripada masyayikhah min Juhainah. Daripada masyayikhah ini, daripada syuyukh atau an asyakh lahu min Juhainah. Terkadang dia menyatakan bahwa hadis ini diriwayatkan daripada orang yang membaca kitab yang ditulis oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, padahal Abdullah bin Uqaim hanya riwayatkan sekali saja. Sama ada dia terus baca daripada kitab itu, atau daripada salah seorang guru dia, atau daripada orang yang membaca kitab itu. Ya. Baik. Maka di sini muttarib daripada segi sanad. Adapun ittirab daripada segi matan, farawahal aktsar min ghairi taqyidin. Ya, bila Rasulullah menulis risalah kitab itu, ya, itu tidak disebutkan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataba ila Juhainah qabla mautihi, sebelum Rasulullah wafat, alla tantafi'u binal maitati bi ihabin wala asab, tanpa ada qaid syahr atau syahrain atau apa, min ghairi taqyid. Wa minhum man rawahu bi qaid syahrin, ada yang kata qabla mautihi bi syahrin, ada yang kata qabla mautihi bi syahrain, ada yang kata qabla mautihi bi 40 yawman, ada yang kata qabla mautihi 3 ayyam. Ini kan tak boleh kita nak takwil makna syahrain itu adalah syahr wahid, atau makna syahrain itu adalah 4 ayyam, 40 yawman atau 3 ayyam. Maka di sini ittirab. Qultu hadha al-ittirab la yahtamilu at-ta'wil. Ini tak boleh ditakwil. Maka ini muftarid daripada segi matan dan daripada segi sanad.
Jadi ittirab itu ada kesalahan di dalam hadis, sama ada di dalam sanad ataupun matan. Kesalahan itu nampak daripada banyaknya perselisihan daripada perawi. Yang sepatutnya mungkin sanad itu hanya punya satu sanad saja, daripada satu orang saja. Nah, tetapi orang-orang yang meriwayatkan daripada satu orang ini berbeza-beza di dalam menyebutkan sanad tersebut. Nah, sehingga dipastikan di dalam hadis itu ada problem, ada masalah, ada kesalahan. Tapi kesalahan itu tak diketahui daripada siapa. Nah, sehingga dihukum sebagai hadis yang mudtarib. Baik, qala wa qad yaqa'u al-ibdal 'amdan liman yuridu ikhtibara hifdhihi wa dhabtihi liman yuradu ikhtibaru hifdhihi wa dhabtihi wa itqanuhu imtihanan kama waqa'a lil-Bukhari lamma dakhala Baghdad kama marra fil maqlub. Tambih, i'lam anna ba'd al-ulama ja'ala al-muttalib min aqsam al-maqlub kal Imam al-Iraqi. Di sebahagian itu menjadikan muttalib itu adalah bahagian daripada maqlub seperti Imam al-Iraqi. Qala al-Munawi i'lam anna al-Iraqi fi alfiyatihi qad ja'ala jami'a dhalika ay aqsam al-ittirab min aqsam al-maqlub. Qultu na'am baina al-maqlub wal muttalib tashabuhun min haythu ibdalu ar-rawi wa ja'lu makanihi akhara. Walakin yaftariqu al-muttalib bi annahu yushtaratu fihi tasawi al-quwwah baina ar-riwayat al-mukhtalifah. Memang ada keserupaan antara maqlub dan muttalib. Sebab di sana ada penukaran juga pada perawi, ya. Hanya saja beza antara muttarib itu disyaratkan kedua riwayat atau lebih itu mempunyai kekuatan yang sama. Nah, sehingga tidak dapat diterjih. Nah, kalau yang maqlub boleh diterjih. Ya, yang rajih itu adalah yang ini, ya. Seperti yang tadi contoh yang kita sebutkan di dalam contoh maqlub. Apa hukum hadis al-muttarib? Al-muttarib min anwa'il hadis dhaif. Qala al-Manawi i'lam anna al-ittirab yujibu dha'f al-hadis li isy'arihi bi 'adami ad-dhabt. Maknanya adanya perselisihan dan adanya kekeliruan itu disebabkan karena pasti ada masalah dalam dhabt. Alladhi huwa syartu as-sihhati wal hasan. Illa an yakuna al-ittirab fi ismi rajulin wahidin wa abihi wa nasabihi wa nahwu dzalika wa yakunu rawi thiqah. Kecuali apabila ittirab itu berlaku pada nama perawi. Dan perawi itu thiqah. Misalnya ada perbezaan di dalam menyebut nama perawi. Misal Imam Bukhari meriwayatkan daripada Muhammad ibn Yahya Az-Zuhali. Itu dia menggunakan tiga nama. Pertama, haddatsana Muhammad saja tanpa ada nasab. Kedua, haddatsana Muhammad ibn Khalid. Dia nisbatkan kepada jadnya, Muhammad ibn Yahya ibn Khalid. Kadang Muhammad ibn Yahya. Ya. Nah, maka ini ittirab. Yang betul itu yang mana? Muhammad ibn Yahya ke Muhammad ibn Khalid. Ini ittirab. Nah, tetapi sebab ittirab dia pada nama perawi dan dia thiqah, jadi tak masalah. Ya. Wa fi sahihaini ahaditsu katsiratun bi hadhihi al-masabah. Qala, kemudian di antara nau' mukhalafah juga au bi taghyiri hurufin ma'a baqa'is siyaq fal musahhaf aw al muharrar. As-sadis, yang keenam daripada jenis mukhalafah, al-mukhalafah in kanatil mukhalafatu bi taghyiri harfin aw hurufin fil matni aw al-isnad. Jadi mukhalafah itu sifat dia ada perubahan pada huruf atau pada beberapa huruf di dalam sanad atau matan ma'a baqa'i suratil khatti. Tapi khat dia tetap sama. Fa in kana dzalika at-taghyir fil naqti ay naqtil huruf al-mutashabihah kal ba'i wal ta'i wal tha wal jim wal ha wal kha al-mu'jamah wal dal al-muhmalah wal dhal al-mu'jamah wa ghairuha fal musahhaf. Jadi kalau perubahan itu pada nuqtah, ya, nuqtah huruf yang sepatutnya ba jadi ta atau ha atau kha jadi ha, maka itu disebut al-musahhaf. Jadi hadis yang ada perubahan pada nuqtah nama atau matan, sanad atau matan disebut al-musahhaf.
Baik, wa in kana at-taghyiru fi syakl ay harakatil huruf, kalau perubahan itu ada pada syakal atau pada harakat huruf, ma'a baqa'il huruf, mislu anazah bitahrikin nun menjadi anzah bisukun, maka fahuwal muharraf wa huwa ismu maf'ul min at-tahrif yuqalu harrafa syai' an wajhihi sarafahu wa at-tahrif wa at-taghyir wa at-tabdil. Ya, at-taghyir wa at-tabdil. Saya nak mengejar dapat 100 sampai buka surat 100. Supaya esok bagi dalam 68 muka surat. Boleh tak 60 muka surat esok? Boleh kata kita robah gir dia nanti. Jadi sini Imam Al-Hafiz dia bezakan antara tashif dan tahrif. Ya. Di mana tashif itu ada perubahan pada nuqtah, kalau tahrif itu pada harakah, pada syakal al-huruf. Dan ini di antara innovation daripada Al-Hafiz Ibn Hajar, sebab dahulu memang tidak ada perbezaan antara tashif dan tahrif. Semua kullu taghyirin fil harfi, semua perubahan pada huruf, sama ada huruf dia berubah atau hanya nuqtah dia yang berubah atau syakal dia yang berubah, dinamakan disebut tashif atau tahrif. Nah, kemudian Al-Hafidh Ibnu Hajar dia bezakan antara sama ada dia berubah pada nuqtah atau pada harakat. Maka at-tashif ma waqa'atil mukhalafatu fihi bi taghyirin naqti fil kalimati ma'a baqa'is surah atau baqa'is suratihi. Misal tashif fi sanadi Al-Awwam bin Murajim. Ya. Faqad sahhafahu Yahya bin Ma'in faqala Ibnu Muzahim. Sebab yang memang banyak yang populer adalah Muzahim. Murajim ini tak banyak, sehingga dia keliru di situ. Bizail manqutah wal ha'al muhmalah. Wa Utbah bin An-Nuddar. Ya, Utbah bin An-Nuddar bin nun madmumah mu'jamah musyaddadah maftuhah, sahhafahu Ibnu Jarir At-Tabari bil ba'il muwahadah. Dibaca al-Budhar. Jadi An-Nuddar menjadi Al-Budhar. Ini tashif pada sanad. Baik. Misal tashif fil matni ma rawahu Muslim min hadits Abi Ayyub Al-Ansari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man shoma ramadhana thumma atba'ahu sittan min Syawal kana ka siyamid dahr. Faqad sahabahu Abu Bakar Muhammad ibn Yahya Al-Ma'ruf bis-Suli kama fi tarikh Baghdad lil Khatib Al-Baghdadi faqala syai'an min Syawal. Sebabnya sittan min Syawal dirubah jadi syai'an min Syawal. Jadi sin dia rubah jadi shin, ya, kemudian ya hamzah dirubah jadi musyaddadah. Misal aidan ma rawahu At-Tabrani min hadits Muawiyah qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhina yushaqqiquna al-khutaba bil kha'il mu'jamah al-madmumah tashqiqa asy-syi'r. Ya. Faqad sahhafahu Waqi'un faqala al-hataba. Ya, dia rubah al-khutbah yushaqqiqun, yaitu yang memecah-mecah khutbah, ya, yang memotong-motong khutbah seperti dia baca syair. Kemudian oleh Waqi' khutbah itu dia ganti menjadi al-hatab, sehingga apa? Sehingga dia macam la'anallahu alladhina yushaqqiquna al-hatab. Ya, itu memecah-mecah kayu. Maka faqala ba'dul fallahin ya qaum kaifa na'mal wal hajah masah. Terus kita nak buat apa kalau kayu tak boleh kami potong? Ini tashif. Jadi itu di antara memang keunikan bahasa Arab itu memang dia keliru nuqtah saja dah. Makna dia lari ke laut sudah. Ya. Baina as-samawati as-sab' was-sumurat as-sab'. Yani makna dia bainal jannati wan nar, itu boleh kesilapan di dalam nuqtah saja atau kesilapan di dalam harakat saja. Baik.
التحريف ما وقعت المخالفة فيه بتغيير الشكل في الكلمة مع بقاء صورة الخط. الشكل di sini yang dimaksud adalah harakah. مثال التحريف في الإسناد أن تجعل بشيرا بفتح الباء وكسر الشين menjadi بشير بضم الباء وفتح الشين وغيره. Atau Abdullah bin Lahi'ah, banyak yang baca Abdullah bin Luhai'ah, itu keliru. Atau yang banyak keliru juga di dalam nisbah Ibnu Qutaybah Ad-Dainuri, selalu baca Ad-Dainuri, yang betul adalah Ad-Dinawari, ya, Ad-Dinawari. Orang selalu baca Ad-Dainuri sebab dia terbiasa dengar Zainuri, maka dia baca Ad-Dainuri pula. Sepatutnya dia adalah Ad-Dinawari, daripada Dinawar. Itu tahrif sebab dia perubahan pada harakat. Maknanya kenapa ini juga dibahas oleh ulama hadis? Sebab ini adalah bentuk daripada amanah dan kehati-hatian supaya tidak ada kekeliruan di dalam hadis Rasulullah, supaya tidak menisbatkan sesuatu kepada Rasulullah SAW yang tidak betul, walaupun itu adalah kekeliruan itu pada titik ataupun pada nuqtah ataupun pada harakat. Ya. Misal tahrif al-matn ma rawahu al-Bukhari min hadis Ibn Umar qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaghdu ila al-musalla wal 'anazatu bayna yadayhi tuhmalu wa tunsabu bil musalla wa bayna yadayhi fayusalli ilaiha. Al-'anazah yaitu bi fathhin nun yang bermakna ason aqsar min ar-ramh alaihi zuj, jadi tombak kecil ya, tombak kemudian yang selalu ditancapkan oleh Rasulullah apabila nak solat untuk jadi sutroh. Nah, fadhannaha ba'dul a'rab bisukunin nun. Sebagian Arab dia baca sukunin nun, yaitu al-anzah. Nah, dan anzah itu makna dia tentu bukan tongkat, bukan tombak kecil, tapi kambing. Nah, sebab dia pengembala kambing, jadi dia paham dengan apa yang terbiasa dia lihatlah. Kemudian dia riwayatkan hadis itu dengan makna yang dia fahami. Sebab tadi dia fikir bahawa al-anazah itu adalah kambing, maka dia riwayatkan dengan makna sehingga dia kata kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza shalla nusibat baina yadayhi syatun. Sebab apabila solat maka diberdirikan di hadapan Rasulullah seekor kambing. Padahal itu dia ambil daripada kekeliruan di dalam membaca baris atau harakat al-anazah. Fassara al-anazah bisyati. Baik. فإذا كان المتقدمون من علماء الحديث واللغة لا يفرقون بين المصحف والمحرف بل يطلقونهما جميعا على شيء واحد. وأول من فرق بين التصحيف والتحريف أبو أحمد الحسن بن عبد الله العسكري في كتابه التصحيف والتحريف. من ذلك قوله فيه وهذا من التحريف لا التصحيف. Jadi yang pertama membezakan antara tahrif dan tashif itu adalah Abu Ahmad al-Askari. Kemudian yang mempopulerkan, yang memviralkan dan yang menimbulkan perbezaan itu adalah Al-Hafidh Ibn Hajar. Dan itu yang kemudian digunakan dan istaqarra alaihi al-amal 'inda al-mutaakhirin. Wa fi kitabih aidan sa'ala Abu Zaid al-Akhfash faqala kaifa taqulu fi yawm at-tarwiyati at-tuhmazu? At-tarwiyah yaitu apakah menggunakan hamzah atau tidak? Qala na'am. Qala walima? Qala li anni aqul rawatu fil amri. Ya, sepatutnya at-tarwiyah. Kaifa taqulu fi yaumit tarwiyah? Apakah dibaca tarwiyah ke dibaca tarwiyah? Ya. At-tuhmazu apa dibaca dengan hamzah? Qala na'am. Qala walima? Qala li anni aqulu rawatu fil amri. Kemudian dia kata qala akhta'ta innama huwa tarawaitu. Jadi bukan daripada rawa'a tapi daripada rawa. Tarawaitu minal ma'i ghairu mahmuzin. Qala al-Askari wa hadha min at-tabdil la min at-tashif. Yuridu annahu at-tahrif li'annahu laysa nashi'an min tashabuh al-huruf fi an-naqt bal taghyir al-ba'i bil hamzi.
Baik. Nah, jadi ada istilah ketiga yaitu tabdil. Kalau tabdil itu ada perubahan pada huruf, ya, pada huruf. Kalau perubahan pada nuqtah itu tahrif. Kalau perubahan pada baris, pada harokat itu tashif. Perubahan pada huruf, ya, dia tabdil atau ibdal, walaupun itu tidak ada nama yang khusus di dalam hadis. Dia akan masuk dalam salah satu daripada dua itu. Baik. إلا أن هذا التفريق لم يكن مشتهرا إلا بعد أن قرره الحافظ ابن حجر وتبعه في ذلك السيوطي وغيره ومع ذلك لم يلتزم الحافظ بمقتضى هذا التعريف عند تعليله أحاديث كثيرة بالتصحيح دون التفريق. Walaupun Ibnu Hajar pun di dalam mengaplikasikan kaidah yang dia buat itu terkadang tidak komitmen. Ya. Antaranya adalah min dzalika qaulu fi Fathil Bari qaulu fayukallimuni kadza lil aksar. Wa waqa'a fi riwayat al-Baihaqi min tariq al-Qanabi an Malik fayu'allimuni. Di sini perubahan dia itu bukan pada perubahan huruf, bukan pada perubahan nuqtah ataupun harokat, tapi perubahan huruf. Yukallimuni menjadi yu'allimuni bil ain badal kaf wa dhahir annahu tashif. Dia namakan di sini tashif. Tadi tashif itu adalah perubahan pada nuqtah. Wa qala aidan ala lisan as-sahiri aw al-kahini wa fi riwayat al-Jurjani ala lisan al-akhari badal as-sahir wa huwa tashif. Maknanya di dalam penggunaan Ibnu Hajar kadang menggunakan masih makna lama, yaitu tidak membezakan antara tahrif dan tashif. Dan fi misal akhar, wala'alla asdaqut ta'rifat, maka apa ta'rif yang mungkin lebih tepat kita berikan untuk tashif ini atau tahrif. Wa ma'arrafahu bihi al-Hafidh as-Sakhawi fi Fath al-Mughith biqawlihi huwa tahwilul kalimati 'anil hay'atil muta'arifah ila ghairiha. Jadi perubahan suatu kalimat anil hay'ah al-muta'arifah, daripada bentuk yang memang sudah dikenal kepada bentuk yang lain. Fa innahu syamilun li jami'is suwar, ini akan mencakupi semua jenis bentuk perubahan tadi. Allati dzakaraha al-ulama fi at-tashhib wallahu ta'ala a'lam. Apa hukum al-mushaf wal muharram? Al-mushaf wal muharram min aqsamil mardud 'inda al-ulama wa huwa min aqsamid dha'if la yuhtajju bihi. Sebab apa? Sebab perubahan nuqtah akan membawa kepada perubahan makna, atau perubahan harokat juga akan membawa kepada perubahan makna yang mungkin tidak dikehendaki oleh Nabi SAW. Seperti tadi al-anazah dibaca anzah, memang perubahan hanya pada satu baris saja, tetapi makna dia antara langit dan sumuh. Kemudian di sini tadi ringkasan kepada aqsamul mukhalafah. Jadi mukhalafah ini adalah sebab yang keberapa? Sebab yang ketujuh daripada min aqsam ta'an fi ta'an fi rawi. Yang mana kemudian yang mukhalafah ini pun dia ada 7 jenis. Ya, maka al-mukhalafah, aqsamul mukhalafah bisa bab taghyir siyaq, bagi mudrajul isnad, bidamji mawqufin bi marfu', mudrajul matan, taqdim atau ta'khir, al-maqlub bi ziyadati rawin, al-mazid fi muttasil al-asanid, bi ibdal rawin wala murajjih, al-muttarib bi taghyir an-naqti, al-musahhaf bi taghyir al-shakl aw al-harakah, al-muharram. Saya rasa boleh sampai buka surat 100. Boleh tak? Sudah jam 11 sudah. Sudah cukup sudah. Macam rasa nak berasap dah. طيب نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. نتوكل على الله القدر الذي ندركه. Boleh saja, saya oke saja.
Zuhur itu jam berapa zuhur? 1:30. Bolehlah sampai zuhur. Nanti kalau tadi kan sebab ada Jumat kita berhenti jam 12. Mungkin esok. Hah? Esok zuhur. Baik, tawakkal ala Allah. Tapi kena ada break, kopi break dulu. Jam 9, mungkin 10:30, rehat 15 menit, minum kopi. Ada kopi dah di sini. Kena ada supaya boleh jadi bekalan gitu.